Unidade nasionál, segundu parágrafu, unidade nasionál. Se iha lisaun ida ne'ebé luta libertasaun husik hela, husik mai ita, maka ne'e, nunka iha erói izoladu. Iha mak povu tomak ne'ebé reziste. Mártir timoroan hotu-hotu la haree ba partidu ka pensamentu ne'ebé sira defende. Ema hotu-hotu, rai ida ninia oan. Unidade hanesan ne'e, ne'ebé harii ita iha ai-laran, foho lolon, ne'ebé ohin loron ita hotu iha responsabilidade atu prezerva iha instituisaun sira, família no universidade sira. Forsas Armadas Timor-Leste, F-FDTL, hetan orientasaun husi valór buat ne'ebé simples, maibé ezijente. Primeiru, maka prontidaun. Segundu, relevánsia. Terseiru, reziliénsia. Ne'ebé no respeitu. Ha'u fiar katak sira-ne'e mós valór lideransa nian ne'ebé válidu ba foin-sa'e sira ohin loron nian. Prontidaun atu serví. Relevánsia liuhusi koñesimentu. Abilidade atu reziste hasoru adversidade. No respeitu nu'udar fundasaun ba autoridade hotu-hotu. Dignidade umana tenke kontinua sai pilár sentrál ba buat hotu ne'ebé ita harii nu'udar nasaun. Tanba ho dignidade maka ita-nia gerrilleiru sira hotu luta. Tanba ne'e maka ha'u mai ida ba ha'u, ha'u-nia prioridade, ita-boot sira akompaña, iha fatin ha'u-nia prioridade, primeiru, ha'u-nia importánsia primeiru. Timor, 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 Timor. Depois mak de restu. De restu ne'e, ne'ebé ha'u la hatene. Jadi prioridade ba ha'u mak ida-ne'e.